Ten ruman, mi tin tres team den mundial aki. Mi ta tin semper dos team, pero lo bira tres den mundial aki. Un a kai afó kaba, esei ta Kòrsou. Pero e dos teamnan ku lo topa otro na final pa kampion i supkampion ta Portugal kontra Brazil. Djis sin kende bo kabes ke men ni bo team Argentina ta den, pa bo sa. Nos di binticuatro ora tambe ta gozando di Mundial binti binti seis, un mundial cu tin nos tur den un mundo, hopi di nan a pleita for di trempan, mi ta Alemania, mi ta Hulanda, hopi di nan a bay caba. Pero laga nos wak nos coleganan con nan ta disfruta di Mundial. Patricio, con ta campeon di Mundial? Duro, clava Colombia djabièrnè. Sí, pero ayer bo ta. Ayer nos a perde. Sí? Tur hende a perde ayer na penalti, e ta e. Forma cruel pa bo perde, pero e ta forma parti di futbol. Awor e sorpresanan cu bahaya den mundial aki? Alemania, a verwacht hopi mas duro. Awor tabatin decepcion den e mundial aki? No, hopi sorpresa. Awendia tur hende cu yega mundial ta pasobra nan sa hunga bala. Esun cu bay gamble riba teamnan popular, e unico dos teamnan popular cu bo por gamble cune awor aki ta Brazil cu Portugal. Mi ta kere den mundial aki no tin team swak. No bai balotá niun team, paso wak kon Paraguay tambe ta teamnan ku a duna bon bataya. Nan ta bisando ku sierto teamnan ta hayando teamnan swak, esei. No ta eksistí, no eksistí. Lo bo topa ke otro un dia tòg, ke men na kuminsamentu bo topa swak, pero atrobe no tin swak. Paso asta esunnan ku a pèrdè a duna bon bataya. Wak wak ken ta e mihó goalkeeper. Rome di Kòrsou no sa pèrdè pero e a perform bon asina tin un par di bon hungadó mi ta kere ku mi a gusta e mundial e biaha. Nati nos ta den ambiente di mundial ki konta nos kon 24 ora ta preparando pa mundial ya ku nos ta par di team a bai kas kaba bo team a keda? Ainda mi mester rezando pa nan keda. Si kua ta bo team? Portugal. Hesus. Pafo. No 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 ayo Hulanda. Tremendo amo, mira aki, mi ta bisa bo e kos aki no a duna mi dolé kabes pero su satisfakshon. E kos di mas importante ta pa mi mira e muchanan di Kòrsou a yega. Ta importá ku nan a wòrdu deskualifiká awor aki, nan a yega. E isla di mas chikitu ku nos stima tambe, e kos ta mas grandi. Pero awor aki e tristesa yera nochi si, p'esei mi a lanta malo awe. Nan a kore ku Hulanda. Teo, e ambiente di mundial, Teo. Ambiente mundial tremendo. Ta depende unda bo ta bai wak e tin ambiente semper. Manera na Chill Café, bo tin na la oficina, bo tin caminda tin ambiente. Pa local cu ta mi ekipo Brasil, anos ta e ke ta bai aden. Nos ta sigui avansa. Pa local cu ta mi colega y amiga Janice. No ta yorando? Mi ta kere e ta yorando, e ta penando ke ta bai pasobra Hulanda bai casa yora. Marixa, Mundial, mundial, kon ta ku mundial? Ai mundial, sa mi ta sinti e bia ki ta un tiki laf, falta un sheitu den djele. I ayera ku Hulanda wòrdu eliminá, ta pió. Kon bo ta hañando mundial te awor aki? Honestamente mi no a ègt siguié, pero mi a jammer ku Hulanda a pèrdè si. I nos tin esun ku ta mas oraño ku e apelsina. Yey! Gana o perde, Oranje mi ta. Sera na bay cas con mucho orguyo. Pero nos ta riparando Hulanda bayendo trempan cas. Tene e next a Brasil. E next a Brasil. Kla ta pronostica. Wak, wak mi vaso, mi vaso. Wak, e ta bay Spaña ta bay cune. El ambiente, el ambiente está candela, candela. A pesar de que, de que eliminaron a a Holanda todavía se siente que hay animo. Basta bon te ainda mi ekipo di favorito te ainda tey ke men Brasil tur tur. Pero kua bo ta haya esunnan mas fuerte? Diferente nan a sali kaba. Como ta haya pasobra nan ke bay mundial ki ta completamente diferente. Bo wak kiko Brasil a hasi ku Haiti si? Awel Brasil tur tur te na final y nos ta bay pa campeon e aña aki. Awo ta bay wak. Serio? Eh! Brasil! Well, honestamente mi ta haya basta on cu e underdogs nan ta haciendo un bon performance den mundial. Nos sa oca teamnan grandi no ta dunando sorpresa mas, mas bien e chikitonan ta surprising tur hende awo. Mi ekipo bai hala Hulanda. El a bai. Sí? El a bai. Bai yora? Hopi, ruman. Hopi. El a bai. Naranja Mecánica. Colombia. Por quién va a votar? Colombia. ¿Va a votar por Colombia? Colombia o Brasil, claro. ¿O va a apoyar Colombia? Voy a apoyar a Colombia. Okay. Colombia, Colombia. ¿Sí? Sí, Colombia. sí, sí. Por Colombia, ahí vamos a ganar la copa. Y una sorpresa que pasó este año en el Mundial, que tú puedes decir, no. Muchos equipos. Que creo que no esperaban que ganaran, están ganando. Y más equipos africanos. Vamos a ver si dan una sorpresa. El ambiente del mundial, cuéntame. Excelente, buenísimo. Me encanta el equipo de Argentina. ¿Sí? De verdad, pero también comparto opinión y de verdad me gusta también eh, el, el equipo de Holanda. Hubo un buen equipo, jugaron bien, pero me encanta Argentina. El ambiente del mundial, ¿cómo lo sientes? Bien activo, la gente activa. Well, e ambiente mundial pa mi, den, den mi opinion, ta basta keto pa mi, ami mes no ta up to date den nada mundial. Mi ta team Brasil si, pero ku mi mes ta up to date, ta online mi ta esa. Dus ambiente t'ei si mi ta ku t'ei, pero ku ami mes ta den dje no.